20 frases útiles en inglés en los aviones. ¿Es esta la fila para el vuelo 123 a Nueva York? Is this the line for flight 123 to New York? ¿Puedo ver su tarjeta de embarque, por favor? May I see your boarding pass, please? Tiene un asiento en el pasillo. You have an aisle seat. ¿Hay espacio en el compartimento superior para mi equipaje de mano? Is there overhead space for my carry-on bag? Por favor, abroche su cinturón de seguridad, estamos preparándonos para despegar. Please fasten your seatbelt. We are preparing for takeoff. ¿Puedo tener una manta y una almohada, por favor? Can I have a blanket and a pillow, please? ¿Cuáles son las opciones de comida para este vuelo? What are the meal options for this flight? Me gustaría la comida vegetariana, por favor. I'd like the vegetarian meal, please. ¿Hay alguna comida especial para restricciones dietéticas? Is there a special meal for dietary restrictions? ¿Puedo tener una taza de café, por favor? Could I have a cup of coffee, please? ¿Cómo reclino mi asiento? How do I recline my seat? ¿Puede encender la luz de lectura, por favor? Can you turn on the reading light, please? ¿Hay un enchufe eléctrico en mi asiento? Is there a power outlet at my seat? ¿Podría bajar la persiana de la ventana? Está demasiado brillante. Could you lower the window shade? It's too bright. ¿Cuál es la contraseña de Wi-Fi? What's the Wi-Fi password? ¿Dónde están las salidas de emergencia? Where are the emergency exits? ¿Cómo uso la máscara de oxígeno en caso de una emergencia? How do I use the oxygen mask in case of emergency? ¿Necesito llenar un formulario de declaración de aduana? Do I need to fill out a customs declaration form? ¿A qué hora llegaremos a Nueva York? What time will we arrive in New York? ¿El vuelo tiene retraso? Is the flight delayed? Ahora con la velocidad normal. Is this the line for flight 123 to New York? May I see your boarding pass, please? You have an aisle seat. Is there overhead space for my carry-on bag? Please fasten your seatbelt. We are preparing for takeoff. Can I have a blanket and a pillow, please? What are the meal options for this flight? I'd like the vegetarian meal, please. Is there a special meal for dietary restrictions? Could I have a cup of coffee, please? How do I recline my seat? Can you turn on the reading light, please? Is there a power outlet at my seat? Could you lower the window shade? It's too bright. What's the Wi-Fi password? Where are the emergency exits? How do I use the oxygen mask in case of emergency? Do I need to fill out a customs declaration form? What time will we arrive in New York? Is the flight delayed?